Fermo, fermo, fermo BOOM! Che ti ho fatto con te, ti è piaciuto? Sì, non puoi fare niente, però Non avere paura Metti con te, metti Che poi mette Ah, è One Fran Come loca, come loca Come loca Come loca One Fran Come loca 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 Che tu Che che stanza Che stanza Che stanza Che stanza Che stanza bravo oh 3 3 3 viva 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.